Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef uɛeyyen n Ḥakim Meddan, amyurar aqdim n terbaɛt n la JSK, akked diɣen terbaɛt taɣelnawt, akken teẓram. Aɛeyyen-ines d anemhal amatu neɣ directeur général n la JSK. D ayen i d-yeffɣen deg yiwen n wulɣu i d-tessufeɣ la JSK di la page Facebook-ines ɣef lewhi n 5:55 n tmeddit n wass-agi n larebɛa, 15 mayu 2024. D acu i d-yenna wulɣu-yagi, ma tebɣam ad t-id-nɣer? Donc, yenna-d belli aselway n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, yemlal-d ass-agi-ni aselway, anemhal amatu neɣ le PDG n ATM Mobilis, Mass Cawqi Buxazani, akked diɣenni d iɛeggalen n le conseil d'administration n la SSPA JSK, di yiwet n tirza i yexdem, donc, ɣer tnemhalt tamatut n Mobilis Alger, la direction générale Mobilis Alger. D tagnit anda aselway n la JSK ixebber ɣef les décisions i yexdem di terbaɛt n la JSK, akked diɣenni icudden ɣer la saison, la nouvelle saison footballistique. Yerna wulɣu-yagi-ni yenna, d tagnit anda Mass Weld Ɛli Lhadi iqeddem-d Mass Ḥakim Meddan d anemhal amatu ajdid n terbaɛt n la JSK. Dima ulɣu-yagi-ni yenna-d belli aselway, anemhal amatu n ATM Mobilis, le président directeur général d'ATM Mobilis, yeffilisiti aselway n la JSK ɣef lextyar-agi-ines, lextyar yexdem, u diɣen yeffilisiti Ḥakim Meddan i lpost-agi-ni ara yeṭṭef di terbaɛt n la JSK, yettmenni-yasen, bien sûr, akken ad neǧḥen di leqdic-nsen. U diɣenni yenna-yasen belli ATM Mobilis dima ad teqqim, ad tɛiwen, ad tbedd ɣer tama n terbaɛt n la JSK bac ad d-tuɣal sur la scène des consécrations n rrbeḥ au niveau local et international. Nniɣ-awen, c'est un communiqué i d-yeffɣen ɣef lewhi n 5:55 di la page Facebook n la JSK. Donc, voilà, imahat tura ad tkalmi cwiya temsalt di les réseaux sociaux icudden ar terbaɛt n la JSK, ussan-agi yeqwa lhedra ɣef Ḥakim Meddan, i weqt ara t-sṭalin, ma yestenya neɣ mazal, et cetera, et cetera. Est-ce que as-fken carte blanche neɣ xaṭi? Lḥaṣun mačči d yiwet. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Donc, c'est officiel, Ḥakim Meddan atan d netta i d directeur général n la SSPA JSK. Tura d acu i d leqdic-ines en tant que directeur général, sachant que diɣenni Weld Ɛli Lhadi d aselway, est-ce qu'il ur tettili ara une dualité ɣef temsalt-agi-ni, axaṭer amer directeur sportif, iban ad s-nini directeur sportif, c'est comme un manager, et cetera, et cetera. Mais directeur général, lmeɛna-s, donc, yezmer lḥal, imahat, soit tili une complémentarité gar-asen, soit ad tili une dualité neɣ gar-asen. Lmuhim, nekkni nettmenni-asen, bien sûr, ad neǧḥen, ad xedmen lxedma lɛali di terbaɛt n la JSK, akken ttmennin akkit les supporters, imferrǧen n la JSK. Di le texte-agi i d-tessufeɣ la JSK, tenna-d, yenna-d le texte-agi-ni, uran-d, nnan-d, Mass Weld Ɛli Lhadi ixebber diɣenni ɣef les décisions i yeṭṭef degmi i d-yerza ɣer la JSK. Donc, d acu ur d-nnan ara, d acu les décisions akini. Balak gar-aneɣ kra n wussan ad d-ffɣent, d lɛali la transparence, ma nnan-d d acu les décisions akkit yeṭṭef Mass Weld Ɛli Lhadi. Il n'y a pas meilleur que la transparence bac ad tenɣeḍ les rumeurs akked yir lhedra. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef, donc, ɣef temlilit akini, donc, ɣef la nomination akini n Weld Ɛli Lhadi, i d-tettwalim akka ar deffir-i, d'une part, yella netta, Weld Ɛli Lhadi, bien sûr, tessnem-t, lǧiha, akka d-tettwalim lǧiha tayeffust. Mass Buxazani atan i tlemmast, Ḥakim Meddan, diɣenni, ula d netta, il n'est pas présentable, atan i tama tazelmaḍt. Voilà d acu ara d-nini ɣef la nomination akini. Ma yella kra ar zdat, bien sûr, ad d-nuɣal, ad t-id-nawi. Kul ma yella kra, bien sûr, Kabylie News Télévision ad tili ɣer tama-nwen. Ur tettut ara, ruḥet, aṭas n les informations i d-nefka ass-agi. Newwi-d dɣa ɣef temsalt-akini, la carte blanche. La carte blanche i Ḥakim Meddan, d acu-tt la carte blanche? Nposer des questions akkit, amek i nettwali tilufa. Ad twalim d acu i d-nenna. Newwi-d diɣenni yiwet la vidéo ɣef lbaraj n Taksabt, ruḥet ad twalim. Newwi-d ɣef l'affaire-nni RS Berkane akked l'USMA, ar wanda tewweḍ temsalt le TAS, ma yella qrib ad d-iffeɣ kra neɣ xaṭi. Voilà, d acu d ayen kan awen-id-iniɣ tura, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.